Har Ghar Jal, Jal Jeevan Mission ni bisingtwi twi sogwinani naharmung twi Teliamura bwkhakstini Mongia kami RD block bai khopjak Nonasora ADC village ni Konoram Reang tei Proja Bahadur Molsom para o water treatment ni samung khlaijagwi tongmani thangwi naikha kok tisalo Montri Bikash Debbarma. Logi bo thangwi manjakha TWS ni tangbedekni tangphangrok, manjakha logi o BDO Diptono Debbarma bo. Asalo beraimani yagulo tabukni haste haphang Tiprasa amchaio bobo hai samung khlai tong, juda juda jojona ni bisingtwi samung khlai tongmani kok sakha tei bwskang salo bo nangkhe teibo yapri sanai o kok sakha. Joto ani phainai media rokno chwng tabuk Konoram kami, puro Nunasora VC, pura border, Gondasora bai border, Gonganagar gana o chwng sokpaijak. Teliamura ni simi prai 50 kilometer bisingo chwng sokpaijak tabuk Konoram kami o. Puro kaisa plant swnamjakha, Jal Jeevan Mission, Har Ghar Jal, Ghar Ghar Jal, Modi ji ni vision. Tei chwng uansugwi maya, mwtwi hai jaga o, mwswk durgom area o, mwswk bising jaga mwtwi hai kaisa plant khai mana hwnwi. Belai porishrom khaikha ani je engineer rok, chini executive engineer, assistant engineer, junior engineer, pura line department, BDO, pura chwng, pura chwng twi ni bagwi pura 150 poribar tongo o jaga family, borokno twi kaham khaina bagwi. Electric sokpaiya o jaga, electric ni bo bebosta wngnai. Tabuk o jaga solar ni madhyome, TREDA ni madhyome o jaga solar fitting khai o jaga twi kaham twi, porisroto twi, o jaga twi nwngnai, chini borok rok use khainai. Aboni bagwino chini sorkar, chini borokni sorkar, chini jara bising basang tongnai, chwng chini jonopriyo mukhyamantri ni netritwe chwng chesta khai tongo chini borokno poriseba rwna bagwi. Dirgho 35 bosor o jagani jara pass khai thangkha CPM, borok chini borok uansukya. Aboni bagwino aphuru rogo mwtwi hai kuno project borok thani uansukya, borok khabo khaiya chini borokno uansukya. Chini sorkar jonopriyo mukhyamantri jini netritwe, Manik Saha ni netritwe chini sorkar je choli tongmani, chini borok rokni bagwi, je chini borok rokni nangkukmani manwi, lama, twi, current, sikkani bebosta jotono khai tongo. Aboni bagwino Modi jino belai belai hambai yapharo tei chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri Manik Saha jino bo muk yapharo, karon chini borok rokni bagwi, uansukni bagwi, chini borok rokni bagwi khaimani bagwi. Bwskango chwng saya je 100% wngkha hinwi. Chini borok wngkha bolong bising basang besar basar hachwk kwna besar rogo tongo. O borok rokno poriseba rinani bagwi apran chesta khai tongo chini BDO, chini engineer, junior engineer, assistant engineer, executive engineer. Aboni bagwino chini sorkar chwng bising basang tabukbo chini khaijaya onek baki tongo, chwng khai tongo. Agami dino chini sorkar khainai. Borokni bagwi khainai, chini borok rokni bagwi khainai, chini borokni bagwi chwng teibo khainani uansukma tongo, chini borok rokni bagwi khainai. Belai belai hambai. Acha, tei kaisa je Tiprasa kami amchai tabuk amnaino bising bising habwi bolong kuthuk lama hamya rok bising bising habwi visit khai hinwi mane o kamio bai bwswk tabuk bai visit khaikha? Tabuk bai ang komse kom pas bar ang phaikha. Pas bar phaiwi ang election ni swkango borokno ang kok ri phai, kok ri thangjak je nongni kamio ang norokno twi kaham khaninai, lama kaham rinai, pherangni bebosta khainai hinwi ang kok rima kwlang tongo. Sudu pherang simi rimaya kho, pherangni bo bebosta wngnai, estimate rok jotono khaijak baikha, pherangni bo estimate khaiwi bono sanction khainai bebosta. Apatoto chwng tabuk solar system, solar bai bono light mwswngo. Bwskango chini uansukmani je borokno je kok rimani, chwng borokno kok rimani bisingo teibo bising khaio. Kintu jara Congress, CPM rok chini borok rokno kunu khaiya, aboni bagwino tini Congress, CPM rokno chini borok rok nasilaijakha, bwskango borok phaimiya, ekmatro Modi jino borok chini borok rok hamjago, ekmatro chini BJP no hamjago, ekmatro chini Manik Saha jino hamjago, aboni bagwino chini borok rok tini joto borok Modi ji bini logi no tongo. Belai belai hambai. Rokno chwng tini Krishnapur Bidhan Sabha ni bisingo durgom area ei Nunasora prai Teliamura ni simi prai 50 kilometer bisingo Hasik Besoromo chini bororokni kami. Prai dirgo din roya o jaga kaisa chini o treatment plant tongo o jaga o Nunasorani bagwi. Kintu norok jotono saimano je prai 40-50 bosor pore mwtwi flood wngya kho. Prai damage wng thangwi chini pura flood o. Aboni bagwino ani loge tini BDO, Executive Engineer, Junior Engineer, Assistant Engineer, DWS, Electric ni SDO jotono tubui phaikha ang. Asa khaio 3-4 din ni bisingo no joto chini je problem tongmani, je khoti wngmani mo jotono chwng yak bai yak miliwi, kandai kat miliwi, ek songe kam khailai khe mo somosya somadhan wngnai hwnwi ang kha khaio. Bwskangni je problem tongmani, je Nunasorani twini bagwi koyek din por por no potrika o kao. Moni bagwi no ang tini joto line department tubui ang tini phaikha, tamo karon, tamo bisoi naikha, uro je flood o joto motor rok uri tlang thangbaikha, damage wngkha, o damage no Executive Engineer tabukno order rikha, wngo chini agency rokno. 2-3 bisingo no joto je problem tongmani khlai, abaino agami din je problem tongmani joto current ni je bebosta tongmani bo, current ni je tuktak nosto tongmani bo, bo thik khai ani logi SDO phaikha, jotono phaikha, bwskango kunu problem. Belai belai hambai. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno no Dhanteras tei Diwali ni kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwali ni bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tei diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer tei kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang mari ni diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logio rangchakni puisa logio kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang kan manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai.